Yadiastun Gunung Agung kantun ring status awas, piodalan ring Padma Tiga Pura Penataran Agung Besakih nemonin rahina purnama kapat kamargiang rahina inuni. Pamidabdab upacara sampun kalaksanayang, inggihan ring upacara mapapada wiadin nedunang Ida Betara. Sakadi puniki kawentenan dasan krama kasarengin para pamangku ring Pura Agung Besakih ngaturang ayah ring pamargin upacara mapapada miwah nedunang Ida Betara, sajeroning pamargin piodalan ring Padma Tiga Pura Penataran Agung Besakih sane kapakelingin setunggal purnama kapat. Yadiastun kamargiang antuk sajerana, krama antuk pikenoh ageng ngamargiang samian dudonan upacara, mawit saking mapapada wiadin nedunang Ida Betara. Pamangku Pura Penataran Agung Besakih I Gusti Mangku Jana nlatarang, upacara mapapada antuk nganggen walungan ngiderin wewidangan Pura Penataran Agung puniki madue tetujon nyuciang walungan sane jagi kaanggen sarana upacara. Santukan status Gunung Agung kantun ring level awas, pamargin piodalan purnama kapat ring Padma Tiga galih mangkin mamargi antuk sederhana, tan palempas ring semetonipun. Gusti Mangku Jana taler nyarengang samian krama mangda nyarengin ngrastiti ring purnama kapat. Nah, upacara pada saat ini jadi tetap dilaksanakan, karena upacara ini adalah karya yang bersifat rutin. Sehubungan dengan situasi keadaan pada saat ini, di mana Gunung Agung dinyatakan level 4, yaitu awas. Jadi, upacara ini dilaksanakan dengan cukup sederhana, tetapi tidak mengurangi makna. Jadi, rangkaiannya tetap kita laksanakan. Jadi, puncaknya besok pada purnama sasih kapat. Adapun imbauan kami kepada para umat seluruh Bali, jadi dipersilahkan untuk ngastiti bakti sesuai dengan imbauan dari Parisada, yaitu ngastiti bakti dari Kahyangan Tiga, kemudian dari Merajan, kemudian dari Pura Sad Kahyangan, Dang Kahyangan di masing-masing. Demikian. Puncak piodalan purnama kapat kakawicin saking rahina Semeng sane kapuput antuk Ida Pandita, kalanturang antuk nglaksanayang pangubaktian. Gargita.